mwei wa 10 mwaka wa 2025, ndiũtũngĩa mũvea nũndũ osa kwa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba kwĩthĩwa kĩsese kyaku kya ũkũmanyĩthya kĩla ĩvinda. Nĩ ũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Teresia Mwende etwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Mbee nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Atongoi ma ũlei kũtambũka Masakũ na Kitui maithingĩlĩĩla kũmwĩnũkya Ruto mwakanĩ wa 2027. Ngavana Wavinya Ndeti kũthuthya mbaĩ ya Mũkamba kũkwata mbau Kalonzo Musyoka. Nzama ya magavana kwĩvĩta kana ndĩtũmĩa walany'o wa e-procurement ũla ũsukumĩwa nĩ silikalĩ nene. Na ekali ma Ngomeni Mwingi ya ĩũlũ kwĩkũmbĩlwa nĩ mwoo mũnene wa kĩw'ũ. Vilingi wa maũvoo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, atongoi ma ngalĩko ya ũlei nĩmatwaĩĩsya ndambũka isionĩ imwe sya Masakũ na Kitui, na nĩvo twĩ na ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. We nũkwona ndambũka ĩĩ ya ũlei Ũkamba ĩitetheesya kũkwatwa mbau kwoo ĩlembetanĩ ya Ũkamba? Nũkwona ndambũka ĩla matwaĩĩsya ĩitetheesya kũendeea na ũkwatwa mbau ĩlembetanĩ ya Ũkamba? Tũma ũsũngĩo waku wa yĩĩ kana yĩe na ũelesyo waku na masyĩtwa maku na vala ũendeeye na kũtwĩloela ũĩ kwĩsĩla 23915, kana kwĩsĩla nthĩnĩ wa page yitũ ya Facebook, ĩla nĩ Mũtongoi TV, kana kwĩsĩla nthĩnĩ wa channel kitũ kya YouTube, kĩla nĩ Mũtongoi TV/FM Official, na nĩngũkunĩkĩla mawoni maku, tũendeeyete na vilingi wa maũvoo. Na twĩambĩa maũvoo maitũ nĩ kana atongoi ma ngalĩko ya ũlei matongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka na mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua nĩmathingĩlĩĩla vai mũndũ o na ũmwe ũkwĩsa kũthingithya ũũmwe na ngwatanĩo yoo vala mevĩta kũendeea kũũngama na ĩvĩndĩ ya mũongo kũtetea mwene nthĩ na kũkosoa ũthũkũmi wa silikalĩ ya Kenya Kwanza ĩla maelesya ta yusũĩtwe nĩ maũndũ ma ũlũsani na ĩemetwe nĩ kũmathũkũma ene nthĩ nesa. Atongoi aa maineena ndambũkanĩ ya kũkomana na ene nthĩ kauntinĩ ya Kitui na Masakũ nĩmathingĩlĩĩla mayĩsa kũaanĩka o na vanini, na nĩmeyũmbanĩtye kũkomboa nthĩ ĩĩ kwa kũtũma mũsyĩ silikalĩ ĩĩ ya Kenya Kwanza ũnyuvaninĩ wa mwaka wa 2027. Daniel Mwongela nũkũelesya. Ngwatanĩo ĩno ya atongoi ũkalĩkonĩ wa ũlei maineena nthĩnĩ wa makomano me kĩvathũkany'o vala meũneena na ene nthĩ vaa kauntinĩ ya Kitui na Masakũ nĩmaelesya kana nĩmekũendeea kũthũkũma kwa vamwe, maithingĩla kana vai mũtongoi ũmwe wa ũkalĩko wa ũlei eĩsa kũsetũka na kũlika ĩtalũnĩ ya Kenya Kwanza. Nasya nyamũ nĩkyamanie, yu twĩmĩatha mũkuthũ. Kana mwasya ata mbaitũ? Ala makwasya nyamũ nĩkyamanie, kw'oko ĩũlũ. Eka ũnyamasya Kalonzo, mũkwasya asyavĩe na syongũie, akwasya Kalonzo ataingia kwa serikali, Kalonzo anafanya maajabu, maajabu hayo. Riggy G alisema Ruto, kama unataka kuongea na Kalonzo, yeye ndio family spokesman. Ahadi yangu, tutaungana mpaka mwisho. Na kwa nini tunasema Kasongo one term? Ameharibu afya yetu. Hatuwezi pata matibabu kwa SHA, SHIF, SHE. Hiyo hatuijui ni nini. Ukienda hospitali, unafukuzwa bila matibabu. Watoto wetu hawapati masomo. Bei ya maisha, gharama ya maisha imeenda juu. Payslip zetu, anakata pesa, anatunyanyasa kushinda mkoloni. Ndio. Si alitukana Kalonzo? Akasema ni mtu ya ndengu. Akwende asikwende? Atembee asitembee? Kwa niaba ya familia yetu ya Makuzo, tunamwambia William Ruto, Kalonzo Musyoka is not available for you. Wewe kwenda tafuta makazini yako, si ndio? Akwende asikwende? Sasa watu ya Masii, mmeamua, hamjaamua? O ĩvindanĩ yu, nĩmaendeea na ũkosoa ũthũkũmi wa silikalĩ ya oyu, maiweta ta yĩendee na ũvinyĩĩa ene nthĩ na kũtwaĩĩsya syĩko sya ũlũsani. Kuna watu wanakuja Ukambani, eti wanaleta ile public holiday kufanyia Kitui. wametuma yule jamaa wa fire si fire, anaitwa Kindiki, mnamjua? Eti wamemtuma akuje achukue huyu Kalonzo ampeleke kwa Kasongo. Wangapi watakataa? Sasa nataka niambie Bwana Kindiki, ambia bosi yako Ruto ya kwamba huyu Kalonzo hana damu kwa mikono yake, na sisi hatutakubali mtu wa mikono safi kama Kalonzo ashikane na watu wana damu kwa mikono yao. Sawa sawa? Tarehe 10 mwezi wa 8, 2027, utayarishe kwenda Sugoi. Eh? Watu wa Masii, tunamuonya William Ruto awe tayari kwenda Sugoi na angojee pale askari waende waokote yeye, tupeleke yeye kotini, kwa sababu huo wizi amefanya katika nchi hii, lazima hiyo mali turudishie Wakenya. Kwa miaka ile Kasongo amepata, hakuna matumaini Kenya, na kwa hivyo zote tumeungana kusema Kasongo ni one, ni one. Ũũ ũũka ĩvinda ĩla maendeea na ũthuthya ene nthĩ maendee na kwĩyumĩlya kwa wingĩ kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula nĩ kenda ũsakũanĩnĩ wa mwaka wa 2027 meyumĩlye kwa wingĩ na kũsakũa atongoi ala maĩlĩte. Mbo! Vaitũ mĩaseo, mĩaseo ĩngĩ, nĩmũkwosa kura. Huyu Kalonzo, hii miaka yote ameumia, ataenda wapi bila kura? Wapi? Mnampenda? Mapenzi bila kura ni ya kazi gani? Hata mkipenda yeye ni mwanamke, mapenzi yake ni, mtachukua kura. Ndambũka yatwaĩwe syokonĩ syĩ kĩvathũkany'o sya kaũntĩ ya Kitui na Masakũ, na ĩla yĩvikĩtwe na atongoi me kĩvathũkany'o kuma vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ. Ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, nĩwenda mbaĩ ya Mũkamba kũendeea kũũngama ĩtina wa ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kavindanĩ kaa ngalĩko ya ũlei yendeesye ũteti mũvyũ kũmantha ũtongoi wa nthĩ ya Kenya ũsakũaninĩ wa mwaka wa 2027. Wavinya aneena kĩĩ sokonĩ wa Masii ũmbanonĩ wa wanda ũla wakomany'a atongoi kauta ma ngalĩko ya ũlei na vala wenda ene nthĩ kũleana na atongoi ala mateũmũkwata mbau Kalonzo na kũĩkĩĩthya nĩmasakũa ndongoi ila syĩ ungu wa mwavulĩ wa kyama kya Wiper. Aiweta kĩĩ kĩkaaĩlya ũtongoi. Brian Mwendo ena maũvoo. Wiper! Aineenea sokonĩ wa Masii kavindanĩ kala ateti ma kuma ngalĩko ya ũlei matwaĩĩsya ndambũka ya kũvulana na kũneenany'a na ene nthĩ, ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwenda ĩlembeta ya Ũkamba kwonany'a ũkũmbaũ na kũendeea ũtw'ĩka ndongoi ya kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nzikayonĩ syake sya kũkitĩa ũtongoi wa nthĩ ya Kenya na kũvetanga ũtongoi ũla wĩ vo. Sisi tuko nyuma ya mtoto wetu. Tiw'o? Ka mũsyĩ ketawa kakeka ata? Na sisi, Your Excellency, tunakushukuru sana. Umeenda ukapata marafiki wengi na wazuri sana. Kina Muturi, je, Muturi, sorry, Muturi na wale wengine. Na sisi tunawauliza ndugu zetu na dada zetu, tushikane sisi wote pamoja, kwa sababu Wakenya wanatuangalia. Yule hayuko na sisi hapa hayuko. Nĩtwĩw'ana? Ũla ũte naitũ vaa nde kyaũ? Ũla ũte naitũ vaa nde kyaũ? Nĩtũkũũngama na Kalonzo. Wavinya ĩngĩ ayenda ene nthĩ ĩla meũsakũa ndongoi ĩvindanĩ ya ũsakũani kũvĩtya mbee ateti ala me ungu wa kyama kya Wiper, no kana kũtetheesya kwaĩlya ũtongoi mũno yĩ ĩlembeta ya Ũkamba ĩsyaĩtye Kalonzo kũtw'ĩka mũsumbĩ wa thanthatũ wa nthĩ ya Kenya. Mbĩtĩa ithi syĩ Ũkamba syĩkwĩtwa mbĩtĩa minanai nasyo. Kalonzo nĩwe alomina na mbĩtĩa. Ũla alomina na mbĩtĩa naaũ? Nĩmũminana na mbĩtĩa isu? Mũndũ ũte kyamanĩ kya Wiper ndakanengwe kĩvĩla Ũkamba. Vailyĩ ũu? Vailyĩ ũu? Kwa mbonei na moko kana vailyĩ ũu? Ĩvinda ya nthoni nĩyĩkie ata? Ĩvinda ya nthoni nĩyĩkie ata? Nanye nĩmũkũlya kwa ndaĩa. Nĩmũkũlya kwa ndaĩa. Ta nĩ inyia wenyu, tiw'o? Ndi inyia wenyu. Nĩtaĩle ũvw'ĩka mũsyĩ kana tĩaĩle ũvw'ĩka mũsyĩ? Tũyaĩle ũvw'ĩka mũsyĩ. Tũyaĩle ũkumya andũ maitũ makathi na Mheshimiwa Kalonzo, nĩ kenda aũme aya angĩ mamũnenge kyaũ? Mamũnenge ndaĩa. Kwoou, I want to assure you the principals, we in Ukambani, we are tight and we are behind you 101%. Kavindanĩ kau ayendee ũkũlya ala mateyandĩkĩthĩtye ta akũni ma kura kwosa ĩtambya na kwĩyandĩkĩthya, no kana kwongelanga ũtalo na kũia ũlei mwanyanĩ mũseo wa kũtw'ĩka asindi ũsakũaninĩ mũnene twendete. Let me tell you, wale wanacheza na Wakamba hawajui. Let me tell you, by the time we finish, we are going to have 4 million votes. Tunaelewana? Tũimina tũikwenda kula syana. Milioni syana. Nũndũ ta yu twĩ na syana itatũ, tiw'o? Twĩ na milioni syana. Na twĩongela, mwasya mwongela ivike syana. Twongela ivike syana. Nĩmwosa kula. Nĩmwosa kula. Kwa mbonei na moko. Brian Mwendo, Mũtongoi TV, Masaku. Nzama ya magavana nĩyalũmĩĩlya nĩyũmbanĩtye kũthũkũmĩthya walany'o mweũ wa kwĩka ũthooi wa syĩndũ kana e-procurement, ũla wĩthĩĩtwe ũisukumĩwa nĩ silikalĩ nene, maiweta kana meendeea kũtũmĩa nzĩa ya tene. Maineena kavindanĩ kala matwaĩĩsya ũnyuvani woo, magavana aa nĩmalũlũmĩĩlya walany'o ũũ ndũtonyekana kũtũmĩka kwa oyu kauntinĩ, na vala mwene kĩvĩla wa nzama ĩĩ, ngavana wa Wajir Ahmed Abdullahi, wanyuvwa ĩngĩ kũendeea ta mwene kĩvĩla wa COG. Benjamin Mwaka ena maũvoo. Are we good to go? Nzama ya magavana nĩyalũmĩlĩĩlya yĩendeea kũtũmĩa walany'o ũla wa tene wa kwosa na kũthũkũmĩthya tenda ũthũkũminĩ wa mĩlatĩ ya kaunti wa manual. COG ĩweta mũfumo ũũ nĩ mwĩtĩkĩlye kĩ-mĩao na koti nĩnaũngamisye eGP. And the court was very clear that the law has not been changed, that you can either procure electronically or manually, right? So, and you know, we should not be begging each other in this country to obey court orders. So that's the court order, and we are procuring, and life goes on. But there's no vacuum because we already have a procurement law. We have a court order that says we can, you know, procure electronically or manually. Kwa hivyo, procurement iendelee na service delivery iendelee. Ĩngĩ magavana nĩmakũlya ũiiti ũikalĩkw'a ũteti maiweta ũũ nĩ ũthũkũmi wa silikalĩ sya mĩtiũko na ũyaĩle ũvũĩwa ngũĩ kana kũlikwa ũteti nĩ atongoi ivĩlanĩ ingĩ kĩvathũkany'o. We want to reiterate that health is a devolved function and we must be free of external forces that want to paint a bad picture of devolution and the efforts made thus far. We do understand that in this country we've started early campaigns. We also appreciate, and you too appreciate, that our politics is very toxic. But let's keep that toxic politics out of healthcare. Let's allow governors to run healthcare. Maneena ndeto ii kavindanĩ kala matwaĩĩsya ũnyuvani ũtongoinĩ woo wa ĩũlũ ũndũ ũmwe na komitinĩ kĩvathũkany'o, mwene kĩvĩla Ahmed Abdullahi nĩwanyuvwa ĩngĩ kũendeea ta mwene kĩvĩla mwathanĩ ũũ, vamwe na mũnini wake, ngavana wa Nyeri Mutahi Kahiga, vala nake ngavana wa kaũntĩ ya Tharaka Nithi Muthomi Njuki yu nĩwe wanyuvwa ta mũkũni mweũ wa mũtalisa, yaani chief whip wa COG. Today, in fulfillment of the provisions of sections 19(2) and 3 of the Intergovernmental Relations Act 2012, the Council of Governors convened a full council meeting in which elections were held for the executive and technical committee chairs. Chairperson of Council of Governors, yours truly, His Excellency FCPA Ahmed Abdullahi, Governor of Wajir County. Vice Chair of the Council of Governors, His Excellency Doctor Mutahi Kahiga, Governor of Nyeri County. And the Whip of the Council of Governors, His Excellency Muthomi Njuki, Governor, Tharaka Nithi County. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũnini wa ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ, Jackson Ndaka, nĩwaweta kana silikalĩ ya kaunti kwĩsĩla mũvĩa wa ũiiti nĩyĩendee kwĩkĩa ũmũ ũthũkũmi wa magavana na vala wakosoa vanene walany'o wa maũndũ ma ũiiti wa Linda Jamii ungu wa silikalĩ ya Kenya Kwanza. Aineena na Mũtongoi TV, Ndaka nĩwaweta kana walany'o w'onthe wa SHA wĩna mathĩna maingĩ, na ethĩwa President William Ruto ndeosa matambya ma kwaĩlya mũvango ũũ, nĩvatonyeka ene nthĩ makaendeea na kũvinyĩĩka nĩ ngalama sya ũiiti. Boni Mũtĩsya ena ĩlivoti. Jackson Ndaka aweta kana mũvango ũla waĩ na President ũthũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta wa Linda Mama nĩwatethetye ũtalo mũnene wa maitũ. Ateo walany'o wa SHA wa President wa ũmũnthĩ William Ruto wendee na oneka wĩna mathĩna maingĩ. Nĩenda yu kwa yu, ta Akenya, twambe ũkombea, twaĩ na president, tũnaĩ na president wĩtawa Uhuru wa Kenyatta. Anaĩ na kĩndũ kĩnetawa Linda Mama. Na yu twĩ na SHA ya President Ruto. Amina kũwa NHIF. Kĩndũ kĩla kĩnzaanĩsye nĩ kĩndũ kĩmwe. Ĩvinda yĩla President Uhuru waĩ na Linda Jamii, kana Linda Mama, Linda Mama tĩyaaĩthĩwa na thĩna wa kĩveti o na kĩmwe kĩkwamĩte maternity nĩ kũema kũĩva mbesa. Syavika aa-mwaitũ maitũ, iveti sitũ syavika maternity ikatetheka nesa na isyoka mĩsyĩnĩ kwoo vate mathĩna. Na iyakĩaa kũthi clinics, na iyakĩaa kũthi kwĩtethesya, kũtethekea kũu maternity. Aendee anaelesya kana o na kwĩthĩwa walany'o ũyũ ũithũkũma mavinda amwe, ve na myanya mingĩ kana mathĩna maingĩ maendee na ũwĩkũmbĩla, na ĩngĩ nũendee na ũvinyĩĩa ene nthĩ ma ũkwati mũnini na ala nĩ akũni ma kura isionĩ kĩvathũkany'o sya nthĩ ĩno ya Kenya. But ĩla President Ruto ũkie, aete program ĩĩ yake ũkũmĩta SHA. Yes, we are not opposing it in totality, but yĩ na gaps mbingĩ mũno. Wĩthĩa andũ maitũ nĩmeũkĩa kũthi sivitalĩ kũtethekea vo kana kũthi clinics. Nũndũ wavika vu wamba ũkũlw'a kana wĩ na SHA, na ũyĩwa ũĩve upfront mwaka mũima. Naku ona mbesa sya kũya kwaku syĩ na issue. Na maisyoka ĩngĩ twamakũlya maitwĩa nĩmetĩkĩlisye syĩvo mdogo mdogo. Wakũna *147#, nĩ ngwamu, ndĩkũthũkũma. Ĩngĩ ĩtaa silikalĩ kũeka kũkalata mĩvango vate kũsisya ngalĩko ya mwene nthĩ ũndũ ũtonya ũkũnĩka kana kũvinyĩĩwa. Nĩndũkũlya ĩ, President, are you fair to the common mwananchi? Nĩnoonie wĩ nthĩ sya nza kũya America, ndũtetea stand mũno, ndũtetea rights sya Africans. Kenya no Africa. Ndũeke kũtwĩkĩa systemunĩ imwe ũtambĩte kwĩka research enough. Ũndũ tũyaĩle ta twaumie NHIF ũkatũsembethya tũthi kwa SHA. Waĩle wĩthĩwa na iveti wasiekeie Linda Mama, program ĩsu ĩketha yĩendee. Nũndũ even after you finish your term, nũndũ I believe after 5 years, no lazima wondoke, kũke mũsumbĩ ũngĩ. Yu nĩwamwenda President William Ruto alũnge mathĩna ala methĩĩtwe nthĩnĩ wa walany'o wa SHA. Aiweta kana ene nthĩ ingĩ maendee na ũvinyĩĩka kũũngamĩa ngalama sya ũiiti, na ĩngĩ silikalĩ sya mũtũo kũlasimĩka kũlikĩla na kũtetheesya ene nthĩ ala mavinyĩĩwe nĩ kũĩva ngalama ithi, kĩndũ kĩla kĩendee na kwĩkĩa ũito nthĩnĩ wa ũthũkũmi wa mangavana. Nĩkũlya kwa ndaĩa, mĩtũkĩ vyũ tũrekebisye system isu, nũndũ ona yu mortality rate nĩkwongeleka anytime, nũndũ amama maingĩ nĩmeũkĩa kũthi, nũndũ yu takwa vaa Tala nĩthĩĩtwe kĩvalũa kĩito, iveti isyaĩa Kangundo, ina nĩsyasyokie syĩ emergency case, maadmitiwa, matetheka, angĩ meekwa operation, na nũndũ maina mbesa kana maina ũkwati maĩva SHA isu syaku, serikali ya kaunti ya Masakũ ĩso kũtuma ndĩka waive, maiwaiviwa, makĩnũka, nũndũ nayo serikali ndĩenda kũvinyĩĩa andũ mayo ya Masakũ. Ndũendee na ũnenga magavana maitũ ũiiti woo wĩthe wĩna vinya na makĩoneka ta mate ũthũkũma. Kwoou ndũrekebisye SHA, no wamina ũrekebisya SHA, nao magavana maitũ metha mena kĩvalũa kĩ laisi kũvanga ũiiti wa masivitalĩ. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ekali ma Ngomeni ya Ĩtheo, Mwingĩ ya Ĩũlũ nĩmaweta ta mena thĩna wa kĩtai wa kĩw'ũ na vala malasimĩkaa kũtambũka mĩendo mĩasa mbee wa kĩlomita 20 kũtava kĩw'ũ mbũsĩnĩ. Ene nthĩ aa meweta ta vena thĩna mwingĩ na mũno mĩsyĩnĩ, masukulunĩ na masivitalĩ, na vena vata wa kwakĩwa mĩlati ya kĩw'ũ vala meũkonya thĩna ũũ wa kĩw'ũ na kũvalaana kwa mĩtwaano, na mũno katĩ wa amũika, kumanwa na kwĩthĩwa makuaa ĩvinda yĩasa mbũsĩnĩ matiĩte mĩsyĩ yoo. Lina Mũsangi ena ĩlivoti. Moonena na kameme kaa, ekali aa ma Ngomeni nĩmeũweta Mũo wa kĩw'ũ isionĩ ii sya ngomenĩ ya ĩtheo ta wothotheete mathĩna maingĩ, kwĩvo kũvalaana kwa mĩtwaano. Amwe aitũ moweta kana makuaa masaa maingĩ ũsĩnĩ mbee wa masaa ala makuaa me na mĩsyĩ yoo. Imekosi mvurugano mkubwa katika ndoa, kwa sababu wakati mwingine tunatumia masaa mengi kwenda kuchota maji kuliko masaa mengi kwa familia zetu. Kwa mfano, tunaweza acha watoto wetu nyumbani, tunaharibu masaa mengi kuchota maji. Wakati tunarudi nyumbani, tunakuta watoto sometimes wanalia. Kwa hivyo, tunaanza kuteteshwa, na hiyo kuteteshwa inatokana na kuvurugana kwa familia. Tene kĩla ngũkĩla nĩthi tene. Kana kana ta kathongele kathi tene. Kaĩ ũkũlyo wendaa tene wanu no kĩw'ũ. Nake nũng'othi akethĩa mũvuko nũkavĩw'e nũngĩ. Akwĩkala nthĩ, eka, eteele, eteele, ũtu ũtũkye, kana athi akatave. Akwĩnũke mũsele. Akwĩnũke mũsele. Kĩu nĩ kĩwatho, kĩu kĩmwe kya kwananga mũtwaano. Kana koko makatanyw'ĩte kĩw'ũ, kwakya keĩ kĩkũndũ kwĩ. Saa 9 sya ũtukũ, no towĩsĩ kwĩ mĩkora, kana o ing'endilĩ. Yu ũkuma kĩlomita 4 ũthi kũu, ũkoma na mĩkola. Ta syana sitũ imwe kwĩthĩwa iũteseka mũno. Ĩ, aya. Ĩngĩ, syana isu syauma sukulu saa 10 oou, nĩsitonya kũtũmwa kuma Kyũngwa, sikatave kĩw'ũ. Wona ta ĩsu ta athara ya. Nĩmewete ta thĩna waĩle ũthĩnĩkĩwa kwa mĩtũkĩ na vala meũkoma mbũsĩnĩ maũlũĩle kĩw'ũ, na ĩvinda yĩngĩ nĩmakosaa na kũlasimĩka kwĩkalanga mĩthenya mbeange mbũsĩnĩ ii. Imunyano, maũndũ mengĩ nũndũ ng'ombe ĩsu ĩthi ĩtinde vau tuo, ĩkote kĩw'ũ, ũnĩ yũke ĩtinde vau, ĩkote kĩw'ũ. Ũkw'o tũthi na kũu kwĩtawa Machungwa kana Kathũri, kĩlomita 20. Ũvika ku ona ng'ombe imwe inakw'ĩĩa nzĩanĩ ta ĩmwe ĩnendie yanyw'a kĩw'ũ vau mũnanda, na yakw'ĩĩa vau. Nũndũ ndyaanyw'a kĩw'ũ mĩtũkĩ. Mbesa, tũkũaa mũtũngi ũmwe silingi 5. Na vamwe na ũu, silingi isu 5 ikwoneka andũ amwe takwa kwanza ndesaa o kĩw'ũ kĩu. Wona kĩo matukũ atatũ ũsu nĩ thĩna. Ivo vakuma lĩu, ivo vakuma nini, fees. Yu maũndũ ma mũthemba ũsu methĩawa me na thĩna mwingĩ mũno kũu Kĩmera. Nĩ kĩndũ meũweta ta kĩũthotheete kĩko masukulunĩ, mĩsyĩnĩ, na vala yu ona ĩtina wa silikalĩ ya Kitui kũvingũa sivitalĩ mũnini wa Kĩmela, mayĩsĩ kĩw'ũ kĩkauma va sivitalĩnĩ ũũ. Tũkenzĩwa ndovoi ta vaa Kĩmela, na kĩmwe no kĩtheesw'e kĩtũngĩtwe wa Mũtũlya, kĩkatũngwa wa Katũmbĩnĩ, kĩkathi ngeitinĩ. Ũkwĩthĩa andũ nĩmakwĩvĩlĩĩlw'a nũndũ kũu mũnyalo nĩ mwingĩ. Na ona kũua syana imwe na nĩsikũka sukulu syĩkoma sitaĩte, imwe o kĩla kalĩu kanaũkie kĩmwe syĩya ku sukulu. Na kwa kwĩthĩwa twĩ na mũnyalo ũsu, nĩvo tũkũlasya ta kethĩa nĩtũtetheesw'a na ndovoi ĩtonya kwĩthĩwa ĩna vinya ĩkumya kĩw'ũ na kĩw'ũ kĩkuma kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte, wĩthĩa twatetheka. Oyu twĩ na sivitalĩ ĩno ya Kĩmela, na ndĩ kĩw'ũ, ĩtaetewe kĩw'ũ, vai na ũndũ ũngĩ, ve na sukulu ndĩ kĩw'ũ, na ndovoi ĩsu ĩkenzwa vaa no ĩtetheesye syana sukulu ĩ, ĩkatetheesya sivitalĩ vaa. Ngũripota Evelyn wa Maũvoo kuma Ngomeni, Mwingi ya ĩũlũ kauntinĩ ya Kitui, nĩ Lina Mũsangi. Nĩ mũvea Lina Mũsangi nũndũ wa maũvoo asu, na ĩndĩ nĩ kĩĩo kya ekali ma Ngomeni mayenda mamanthĩwe kĩw'ũ nũndũ mena thĩna, na ĩndĩ silikalĩ ya kaunti ya Kitui ũndũ ũmwe na silikalĩ nene Ngomeni ve na vata. Na ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ tũkũlĩtye, we nũkwona ndambũka ĩĩ ya ũlei Ũkamba ta ĩkũtetheesya kũkwatwa mbau kwoo ĩlembetanĩ ya Ũkamba? Kwĩsĩla 23915, ve mũndũ ũkwasya, yĩ ndambũka ya ũlei Ũkamba ĩvindanĩ yĩno nĩyaĩlĩte vyũ nũndũ silikalĩ ĩkeethĩwa na sherehe sya Mashujaa Kitui, na tũikwenda ũvũngũ wa Ruto, twĩasya nĩ one term. Nĩ John Mutie kuma Limuru. Ũngĩ akasya, nĩ mũtongoi Patũ, nĩ kaawa sukari, Ũkamba nĩ Wiper, we Kalonzo tosha. Ũngĩ akasya, yĩ ndambũka ĩsu ya ũlei Kitui nĩkwaĩlya maũndũ, ĩndĩ mathiũũke Kenya yonthe na kĩvĩla vate nzika no twosie kwakya tene. Nĩ Peter Wayata. Na wa mũthya akasya, aiee, ũneeni wa Gachagua kĩsesenĩ kya TV aisye andũ ma Mlima mamwĩie aseũvye kyama kĩla kĩtakaa support mũndũ wa mbaĩ ĩngĩ. We naku wĩasya ata? 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ, kana kwĩsĩla Facebook kana channel kitũ kya YouTube. Ndũkathi vaasa, ĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa 9, twendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, wina kana mũsindi asembe na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, o ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 6 mwei wa 10 twĩ Ĩkũtha Airview Guest House kwa Kavila kũng'ethanĩsya na AIC Regional lelũnĩ wa Ĩkũtha Girls. Wa kelĩ matukũ 7 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Wa katatũ matukũ 8 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumart Supermarket. Wa kana matukũ 9 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 10 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 11 twĩ Mũlolongo ĩtheo wa 3Ds Hotel kũthengeanĩa na Automat Supermarket kwa flyover ya Yellow. O ĩngĩ wa thanthatũ ũsu twĩ Mũtomo kwa Francis Syanda Mutha Stage ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masaku, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 44 22 55, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendeeye na kũmanyĩthya. Ngwatanĩo ya atei ma makũyũ kuma silanganĩ wa Masinga isionĩ sya Ĩkalakala kwa vamwe nĩmeetĩkĩlanile kana vayĩngwa neti ya kũtea makũyũ manini ĩkwĩtĩkĩlw'a silanganĩ ũsu nĩ kana kũnenga yanya makũyũ kũendeea kũsyaana. Wĩtano ũũ wĩũka ĩtina wa MCA wa Ĩkalakala, Stephen Nzue Mwanthi, vamwe na maovisaa ala maũngamĩe ũtei wa makũyũ sub-kaũntinĩ ya Masinga kũtwaĩĩsya ũmbano wa vamwe na atei onthe ma makũyũ nĩ kana kũmina ngusanĩsyo sya ũtei wa makũyũ ila syĩ inaumbũka na kwambĩĩa kũtambaĩkya viasala ũũ wa makũyũ. Ben Mũsaũ ena maũvoo. Mũndũ mũsomi nde thĩna. Ũmbano ũyũ nola wĩmaetete vamwe atei ma makũyũ kuma Masinga watwaĩĩw'a nĩ kana kũmina ngusanĩsyo ila inaĩ inaumbũka sya ũtei wa makũyũ na kwambĩĩa kũtambaĩkya viasala ũyũ. Ũtongoi wakwa ndwĩ na ũlũsani, aa no ala me andũ meona mĩvango. Vai ovisi ũte kaũ, ĩngĩ nĩtwĩthukĩĩsye. Kaũ nĩ mwingĩ, na raia yu syũmbĩkĩte, iw'a nũ syĩ na kaũ mwingĩ. Mo meamba ũsivu. Ndiasya nĩ mwasivu kana makũyũ maingĩ? Namba makũyũ maingĩ, masyoka matw'ĩka nengĩ, na nonye nzũvĩte makũyũ nĩ namo ĩ, masyoka matw'ĩka ĩngĩ ata kene kaa ve ũlũsani. Vai ũlũsani wĩ vaa, ĩ no nzĩa ya kũmantha ũndũ meũkusya makũyũ, na nengĩ no andũ, na no andũ maitũ, lakini nengĩ kyo kĩu kĩitonyeka, yu limba ĩtũũkwata. Kĩla mũndũ twasya yu aiye limba yake nyũmba, ũla ĩ nayo. Aya nĩmeetĩkĩlana kuma yu kũendeea vai neti sya kũtea makũyũ manini kwĩsa ĩtĩkĩlw'a silanganĩ ũyũ, no kana kũnenga mwanya wa makũyũ kũendeea na kũsyaana. Na ũmũnthĩ tweetĩkĩlana kana o maũndũ ala melikĩte, o neti ila syĩlikĩte siũtw'ĩka syĩ o kw'o, itialĩte, nũndũ ve ila tũkwatĩte syĩ vaa ovisinĩ. Nĩtweetĩkĩlana kana neti isu o nasyo nĩtũũkwata ũla ũnũũtwaa kĩw'ũnĩ. Nũndũ ĩla nasakũiwe naisye, neti ya limba yĩkĩwe nyũmba. Nthĩnĩ wa mĩao ya ũtei, Fisheries Act, yĩeleetye kana neti yonthe yĩ ĩtheo wa inzi 3.5, nĩ ngũne mũũngũ, na mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩtwathingĩlĩĩla kana neti syonthe syĩ ĩtheo wa inzi isu 3.5 nĩsyumw'a kĩw'ũnĩ, na atei mayĩtha mayĩthiũsisya na ũtei ũla ũtaĩlĩte, na tweew'ana kana nĩtũũsũvĩa makũyũ nĩ kenda wĩthĩe atei maitũ nĩmaendeea na ũĩtha me anjengeku kĩ finances. Ĩtina wa twanewa makũyũ ala teekĩiwe vaa ũsĩnĩ nĩ ngavana, oyu Ekalakala yĩna makũyũ maingĩ mũno, na nĩmekwĩtĩkĩla kana makũyũ nĩ maingĩ, na nĩkwĩthĩiwe na andũ mekũetae tũneti tũla tũnini tũteaa kala kakũyũ kanini ka kwananga. Na yu twĩw'ana na atei kana ngewa ya kaneti kau ketawa limba nĩyathela kana mũyasĩ ũu? Tasya vai ngewa ya limba ĩngĩ. Nĩteew'a na ũu nĩ kenda masũvĩe makũyũ maye myaka mingĩ. Ũsĩ ũũ witũ wa Masinga Dam ũnatw'e ũte makũyũ kwa myaka mingĩ, na yu nũmĩisye makũyũ. Na tenda ũkũlya o na region ila ingĩ, nũndũ nĩtĩw'a andũ nĩmekuma ngalĩko ya Tharaka nau makoka kũya kũũ kwitũ. Ithyĩ tĩituta makũyũ maitũ nĩ kenda tũtw'ĩke masikini. Tĩmakũlya namo ala mekuma manthe makũyũ moo na nzĩa sya kwĩkĩa makũyũ kĩw'ũnĩ, nũndũ nĩ nzĩa twonie kũtetheesya andũ maitũ nthĩnĩ wa nĩma ya makũyũ. Nĩ ũmbano ũla wĩvikĩtwe nĩ MCA wa Ekalakala e mũamba na maovisa ala angĩ maũngamĩe ũtei wa makũyũ vaa Masinga. Kwoou twĩũtũnga mũvea mbee pia kwa ngavana witũ Wavinya, amanye kana makũyũ ala waetie ũsĩnĩ wa Masinga Dam maĩ makũyũ ngili mĩongo, maĩ fingerlings 80,000. Yu nĩ multiplyĩte. Measya mekina kĩw'ũ makew'a makũyũ mauma vu nthĩnĩ, nũndũ ũsĩ wĩna makũyũ. Kwoou twĩũtũnga mũvea, na ĩndĩ tĩyasya vaketha ve o angĩ yu ithyĩ nũndũ ĩtĩsũvĩaa na ĩtĩkwatanĩte ta kĩkundi nesa. Vetha makũyũ angĩ tĩnewe tũke tĩkĩwe, nĩtĩkũea. Meane, meana tĩkateaa me maima, tĩtee wĩthĩe andũ maitũ makwata mbesa. Na ĩndĩ mũyambĩa nake mũmũsũvĩa kula 2027? Mwambĩa mũsũvĩa kula sya ngavana 2027? Na ĩndĩ mũisũvĩa nakwa ila syakwa? Na twenda ũtũnga mũvea mũno kwa Her Excellency the Governor Wavinya Ndeti nũndũ wa ũtwĩkĩa restocking nthĩnĩ wa Masinga Dam. Twĩna makũyũ ma kwĩana, na atei maitũ mena ũtanu mũno, measya nĩ two term. Sitweke two term. Two term. Nĩngũtũnga ndaĩa kwa Deputy Speaker Mister Mwanthi kũtũtetheesya ũvoo wa ũtei wa makũyũ, nũndũ nĩ ũmwe katĩ ka ala methĩawa matũkwete kw'oko. Ĩ, na ndisyoka ngũlye nake ngavana, e kĩndũ watwathie vaa Ekarakara, nĩwatwathie kana nũkũtũetea injini. Ĩ, na nengĩ nũndũ twĩ na deputy vaa, naĩ mathengeanĩaa ĩ, mayo imanene nĩmatũetee kainjini kau. Na nengĩ kaũkũna patrol na kũokoa ĩ, o kĩla kyaethwa kĩna thĩna mĩtũkĩ. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mosau. Na ĩndĩ tũyuma Masinga twĩthi Makueni, na vala mũandĩki mũveanĩ wa maũndũ ma ndeke Teresia Mbaika wakomana na atongoi ma silikalĩ nene, evo County Commissioner wa Makueni, anini make na makivũ kũmanenga ũmanyi ĩũlũ wa walany'o wa kũkwata mbau wa mũika wa Nyota ũla ũtwaĩĩw'e nĩ silikalĩ nene. Ĩseso yĩĩ yatwaĩiwe kĩmanyĩsyonĩ kya Wote TTI kũu mũvango wa kũsyũkya, kana kusũsya kũkwata mũvothi kuma walany'onĩ ũũ wa Nyota ũisyoka ĩngĩ ĩtina wa kwĩthĩwa ũnaĩ ũnamba kũũngama. Caleb Kyalo nũkũelesya. Saa 6 sya ũtukũ sya kwamũkĩa matukũ 7 ma mwei wa 10, mũvango wa Nyota nũũsyokethya kũũ amũika ala matausũsya kũkwata mĩvothi ya kwambĩĩsya biashara o vamwe na mavundĩsyo ma biashara makĩthuthw'a kwĩyandĩkĩthya ĩngĩ. Akĩneena na andĩki ma maũvoo kĩmanyĩsyonĩ kya Wote Technical Training Institute, mũandĩki mũnene mũvĩanĩ wa Aviation and Aerospace Development Mwandu Teresia Mbaika nĩwasya kana mũvango ũũ wĩuna amũika ala mena ĩtheo wa myaka 29 kũũ mĩvaĩ yonthe ĩkĩunĩka ũndũ ũmwe. Andũ ala me mamutha me mwanya mekunĩka nĩ mũvango ũũ wa Nyota nĩ ala mena ungu wa myaka 35. In the grassroot, kana yĩ mĩsyĩnĩ, nũndũ wa ũneena na andũ ma mũika ala mena ĩvuso ĩseo ya kwosa mwanya ũsu, ma apply mbesa na opportunities ila ingĩ syĩvo sya ũkũtrainiwa sya project ifandĩtwe silikalĩ wa Kenya vamwe na World Bank, ĩtawa Nyota. Nyota is a national youth opportunities towards advancement. Kwa Kĩkamba, nĩ kũnengaa mũika mwanya nĩ kana makwate skills syoo, makwate mathangũ ma ũma enable kũlika ovisi, kũkwata mawĩa, nĩ kana wĩthĩe na maikwata capital kana mbesa sya kwambĩĩa kĩla mũndũ wendaa kwĩka, kana kĩla ũtonya kwĩka na mbesa isu. Na yĩ na component inya ila namũtavya, na component isu, this time tũfocusĩte mũno na ĩno ya kwosa mbesa, na twĩ target andũ ma youth mena myaka 29 kũtheea, vatonyeka 50-50, aka na aũme, but also andũ ala mena challenge kana mamutha me mwanya myaka 35 kana myaka 35 wĩthĩe nĩ kũ access, nĩ kũkwata mbesa isu, o namo mene matonya kwĩtha matonya participate kũkũna syĩndũ ii. Mwenda isese sya ũnyaĩĩkya wa maũvoo kũkwata mbau silikalĩ kũnyaĩĩkya ũvoo ũũ kwa amũika, akĩweta kana nĩ ĩvuso yĩ mwanya kwa mũika w'onthe ũtaakwata mwanya wa kũsoma. Wodi 30 sya Makueni syĩkwatĩw'a kwosewa amũika 70. Amũika ala mataayandĩkĩthya nĩmo mekwendeka kusũsya mwanya ũũ kwĩsĩla nambanĩ ya simũ ya *254#. Kĩla ward twĩsisya andũ ma mũika 70, na twĩendaa wĩthĩe kũu kwitũ twĩ na ward 30 sya Makueni. Nĩtwoosa opportunities isu andũ ma mũika ma apply. Nakyo kĩtumi tũkomanaa na atongoi ma kũu kĩsionĩ, nĩ kana wĩthĩe nĩ ũtũnga information ĩno kũya ndũanĩ, makatavya andũ ma mũika ma apply nĩ kana makwate mbesa ii. Lakini pia nĩngwenda encourage ithyĩ, o naitũ andũ ma media, nĩ kana wĩthĩe twatũmĩa platform ila twĩ nasyo kũcommunicate maũndũ maingĩ, ũtũtetheesye silikalĩ pia kũneena kĩĩnũ, na pia kũtũmĩa mitandao yitũ ya social media. Ala mausũisye makendeka kweteela nginya yĩla makatangaasĩwa ala maunĩkĩte na mũvango ũũ. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Twĩ maũvoonĩ asu nĩ kana mũandĩki mũveanĩ wa ũkui Mohamed Dagar nĩwamakũlya amũika kauntinĩ ya Mombasa kũkwatĩla kana kũkwatĩĩa mũlati wa Nyota ũla ũvanĩĩte kũkwatĩkana kwa mawĩa, na ĩla nĩ nzĩa ya kũkitana na kwĩkala mana kwĩ amũika kana kũlika mĩtuonĩ ĩtaĩlĩte ta ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila. Dagar nĩwakathĩĩa mũlati ũũ aiweta ta ũkũĩkĩĩthya kana ũkwati wa nthĩ ya Kenya nĩwaaĩla kwa kũmokĩlya amũika kĩũkwati kwĩsĩla viasala na mawĩa angĩ maingĩ. Angelina Musee ena maũvoo. Aineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ kala matwaĩsya kĩkalo na atongoi asakũe me vo maovisaa ma ũseseei kũkonĩa mũlati ũũ wa Nyota, mũandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ wa ũkui Mohamed Dagar nĩwamakũlya amũika kwĩyumĩlya kwa wingĩ na kwĩyandĩkĩthya na mũlati ũũ nĩ kana mavikĩĩe kwĩyũkĩlya kĩũkwati. This is the most transformative and well thought out, as you are going to see from the presentation, project ever that can address the issue of the youth bulge in this country. It covers all aspects. Not everybody needs to be employed. It's a program that will cover dropouts for the first time in this country, whether it's a Form 4 dropout or a Form 3 dropout. It's a program that is going to recognize skills that you attained without certification. Nũkũweta kana mũlati ũũ wa Nyota ũvanĩĩte kũkitana na mathĩna ma mawĩa kwĩ amũika, vala ala me na ũtũĩka wa maũndũ kĩvathũkany'o makwĩthĩwa maikwatwa mbau nĩ kana kwĩyendeesya, angĩ kũkwata ilovia sya kwambĩĩsya ũtandĩthyo vamwe na kũvundĩw'a ũndũ matonya kwambĩĩsya na kũendeesya viasala syoo. Hapa kuna mawelda wingi hapa, lakini ama kuna watu wanaweza kufanya mambo mingi ya ubaharia, lakini hawajaenda bandari ya Kasha. Hizi, ukizungumza na mheshimiwa hapa, atakwambia ukaenda kule Jomvu Albina, kuna watu mabaharia, aweza piga mlinzi mwenyewe ukashangaa, lakini hajakwenda bandari ama hajakwenda pahali yote. And we want to look for those people so that we formalize and we make sure we nurture them and mentor them into, you know, job creation, into a culture of saving and into a culture of earning. Yu nĩwamakũlya amũika vaa kauntinĩ ya Mombasa kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kwĩyandĩkĩthya na mũvango ũũ nĩ kana mavikĩĩe kũtetheka na kwaĩlya ũnĩ woo. Let us continue sensitizing the public about the Nyota project. This is a national project. that belongs to every county, every community, and every young person who dreams of a better future. Second, we must mobilize for more applications, especially in counties and wards where the numbers are still low, including Mombasa. Our application so far in Mombasa is at 3.3%. So the way we are leading in SHA registration in this country, and we are leading very far. I got the statistics today in the morning. We are over 70%. We are number one in this country. We must prove to Kenya again that we are the county of the first, as always. The other day we saw the president came and launched the railway line for Mombasa, which started here. So Mombasa, as its number indicates, of being 001 county, we must prove that in the window of one week from today, 6th of October, that is going to open by midnight today up to 12th of October, we are going to amaze this country again because we are the county of the first. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Nĩ mũvea mũsyaĩĩsya, na ĩndĩ ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ tũkũlĩte nũkwona ndambũka ya ũlei Ũkamba ta ĩndĩ ũmatetheesya kũendeea na ũkwatwa mbau. Na ĩndĩ mawoni maku ĩsĩla, ve mũndũ ũkwasya 23915, woni wakwa nĩ ũseo kũvithũa kĩla vandũ ũnũũtethya kwosa ũtongoi wa Kenya nĩ Paul Ndunda kuma Masinga. Na ũngĩ akasya, silikalĩ ĩla ĩnĩkũtetheesya aamwaitũ ala meũtetheka, ĩsu nĩyo tũkakũnĩa kula. Na ĩndĩ asu no amwe katĩ wa mawoni maku ala watũnengeleelya kwĩsĩla 23915. Tũtũngĩa mũvea nũndũ wa kwĩthĩwa wakwatĩana naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Tũkũendeea kwĩthĩwa na kĩoo kya kwaĩla, nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Teresia Mwende atwaĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Tiwa nesa.